tasi le vaiaso ma aso, lua aso, na faataotolia ai lou afine i le maota gasegase. E toalua si au fanau sa taofia faatasi. Na aumai muamua lou atalii taofia i Misela. I Aso Faraile, ae Aso Toonai aumai lou afine. Ia, manuia lea o lou afine, o lou atalii. Ia, ae manaia si ou afine. Ia, o le matua o lou afine, o lou atalii ua 3 tausaga. Ia, o si ou afine lea e tasi lona tausaga ma masina e 10. E le i faia tui o si ou afine lea? Ua uma uma ona fai tui o lau fanau. E toalima lau fanau ua uma uma ona fai tui. Toatolu na lavea i le misela, manuia le isi i le fale. Ia, fai ai nai vai i tua ma taumafai ai ma aumai faga i si tama lea na fai lana pisinisi vaivase. Ia, manuia ai vai na faainu ai ma faga ai lona tino. Ia, tasi, ae toalua na aumai i le falemai. Ia, lea ua malaia le isi, manuia le isi toatasi. O lou igoa o Tinifu Malatoese Saufatu 22 mai Iva. 38 tausaga. O fea le maliu mai ai si ou afine? Maliu i Motootua. A o fea le ke alaala i le taimi nei? O le taimi lenei o lo o nofo nei le aiga o lou toalua i Vailoa Faleata. E le o i i si ou faletua? Ina mafai ona auai mai ona fine o lo o tele lona manava atu i taeao. Faafofoga le atunuu. Malo lava le onosai. Malo foi le aemaise le Toalima. Tasi le vaiaso ma aso, lua aso, na faataotolia ai lou afine i le maota gasegase. E toalua si au fanau sa taofia faatasi. Na aumai muamua lou atalii taofia i Misela. I Aso Faraile, ae Aso Toonai aumai lou afine. Ia, manuia lea o lou afine, o lou atalii. Ia, ae manaia si ou afine. Ia, o le matua o lou afine, o lou atalii ua 3 tausaga. Ia, o si ou afine lea e tasi lona tausaga ma masina e 10. E le i faia tui o si ou afine lea? Ua uma uma ona fai tui o lau fanau.